Polìtica de Carbònia. Su Partidu Democràticu est bivendi una crisi funguda, tanti in s'ìsula cantu a livellu natzionali. Su testimòngiu est donau prus che totu de su resurtu in is comunalis de Carbònia, innui at bintu su Movimentu Cincu Steddus de Paola Massidda. In su Sulcis a su Partidu Democràticu dd'ant binta a strecadura, mancai contras a su sìndigu in essida Giuseppi Gasti, Paola Massidda at bintu cun su sessantunu po centu de is preferèntzias, intamis chi su desafianti s'est firmau a su trintotu virgola cuatru po centu. Sa tzitadi de Carbònia, chi est stètia sèmpiri arrùbia, smasciat a pustis chi in su primu turnu s'aunida de su tzentru-manca fiat arrennèscia a ndi boddì su trentases virgola cuindixi po centu in favori de Gasti, in s'ora chi Paola Massidda fiat lòmpia apenas a su bintunu virgola norantacincu po centu. Resurtu ballotàgiu in Sardìnnia. Su Partidu Democràticu perdit in Terranoa puru a pustis de unu desafiu longu intre is duus candidaus. Sìndigu de sa tzitadi gadduresa est torra Sètimu Nizzi, ex parlamentari de Forza Italia, chi cun su cincuanta virgola seti po centu bincit a s'arrapresentanti de su PD Càrulu Careddu, firmu a su corantanoi virgola tres po centu. Su scenàriu tràgicu po is democràticus s'arrepitit in Sìnnia puru, in provìntzia 'e Casteddu, innui Maria Bràbara Pusceddu abarrat frima a su corantotu virgola otu po centu, intamis chi su desafianti Mateu Aledda, sustentau de una coalitzioni de tzentru-manca e identitària, nci lompit a su cincuantunu virgola dus po centu. Po serrai, in Pauli, àtera tzitadedda de s'àrea metropolitana de Casteddu, su tzentru-manca ndi bessit bìnciu a pustis de ai ghiau sa bidda po bint'annus. Canoa e autismu in Masua. Domìnigu dexi de su mese argiolas, in is plàgias de Masua e Portu Cauli at a cumentzai sa regata de sa solidariedadi po canoas e kayak. S'acontèssida bolit promovi sa pràtica de sa canoa in particulari in mesu a is giovuneddus autìsticus a is chi permitit de praticai una faina motòria abascendi is istereotipias e ddus furriat recetivus a is punnas de su mundu chi ddus ingìriat, favoressendi s'interatzioni sotziali. Sa partetzipada est de badas e oberta a totus, pigat parti a s'acontèssida sa Guàrdia Costera de Portoscusi. Atòbiu a is noi oras in sa plàgia de Masua. Festa de sa mùsica in Igrèsias. Martis bintunu de su mese làmpadas sa tzitadi de Igrèsias puru at a partitzipai a sa festa de sa mùsica, una manifestada populari chi faint is tzitadis italianas e europeas meda po afestai su solstìtziu de istadi. A partiri de is ses su tzentru stòricu de sa tzitadi s'at a furriai Unu palcu mannu obertu a totus, innui s'ant esibì unu muntoni de artistas po unu merì prenu de mùsica de calidadi. In pratza de sa Seu s'ant esibì is istudiantis de sa scola de bateria dirìgius de Eduardu Magnini, intamis chi in is atras pratzas s'ant a amostai unu muntoni de grupus diferentis. Su coordinamentu est a cura de sa Pro Loco. De custa editzioni su Ministèriu de is Benis Culturalis e Turismu at detzìdiu de donai unu sinnali forti po promovi sa festa de sa mùsica, una festa chi cumenti acontessit in atrus ladus de Europa, podit imboddicai a totu s'Itàlia comunichendi messàgius de cultura, partetzipada, còsida, cuncordu e universalidadi chi sa mùsica sceti scit donai. Un'acontèssida manna chi nci lompat sa mùsica a dònnia logu. A oi ddu at giai milli de assentaus e funt centudexiotu is tzitadis italianas chi ddoi pigant parti.